Lungeamus omnes in desio diem festum deplorantes, pro dolore omnium lusorum, de quorum nuditate gaudent desi, et colladant filium Bacchi. Maledicant desio in omni tempore, semper fraus eius in ore mero. Frago vobis. Tibi recatori. Ornemus. Deus, qui nos concedis trium desiorum maleficia colere, da nobis in aeterna tristitia deorum societate lugere. Amen. Lectio actum ad populorum in diebus illis. Multitudinis ludentium erat cor unum et unica nulla. Et hiems erat. Et iactabant vestimenta secus pedes accommodantis, qui vocabatur Landrius. Landrius autem erat plenus pecuniae et faenore. Et faciebat damna magna in loculis accommodantis singulis. Apud cuiusque vestimenta valebant. Dum clamarem ad desium exaudit vocem meam et eripuit vestem meam a lusoribus iniquis. Iti me nova dis in quae ses, timorem deciani, ses in quae abstraxit vestes, haec hunc apame pelles, abstraxit confestim ad possessorem, mors est sortita duello, conflixere mirando, tandem tres Decii vixerunt illum. Nunc clamato Fortuna: Quid fecisti pessima? Vestitum cito non asti, et divitem legendo coaequasti. Per tres falsos testes abstraxisti vestes, ses in quae surgant spes mea, praecedam cito in tabulea. Credendum est magis soli, ses in quae quater veraci, quadritus est ictu fallaci. Si mus istos abstraxisse, vestes lusoribus vere, tu nobis victor ses miserere. Sequentia falsi Evangelii secundum Marcam argenti, fraus tibi Deciae. Cum sero esset una gens lusorum, venit Decius in medio eorum et dixit: Frau vobis, nolite cessare ludere, pro dolore enim vestro missus sum ad vos. Primas autem qui dicitur Vilissimus non erat cum eis, quando venit Decius. Dixerunt autem alii discipuli: Vidimus Decium. Qui dixit eis: Nisi mittam os meum in locum peccarii ut bibam, non credam. Primas autem qui dicitur Vilissimus iactabat 10, alius 12, tertius vero 5. Et quinque proicerat, exhausit bursam et nudus ab aliis se abscondit. Salvum facile est Deciae, et oculos luorum erue, Deciae. Humiliate vos, avari, ad maledictionem. Ornemus. Effunde, Domine, iram tuam super avaros, et tenacesque qui obstaculum ferunt saculum, et cum habuerint denarium, reponunt eum inclusum, donec vertatur in augmentum, et germinet 100. Perea. Hic est frater pravitatis, filius iniquitatis, fixura scamni, genus nexistandi, vis inat amare, quando timet non mondare. Perea. Quod ille eis maledictionem praestare dignetur. Cisaceo benedictionem tribuit et digiti avaro guttam atque denegavit. Amen. Et maledictio Dei Patris omnipotentis descendat super eos.